Hnub no kuv yuav coj mej peb suav dlawg moog saib ib lub zog Moob nyob rau saab Phoos Xas Vas, xws le lub zog Moob kws mej pum nuav yog lub zog Moob Nroo Daj. Zog Moob Nroo Daj nuav yog nyob ntawm Phoos Xas Vas moog le kws 60 kilomev. Ntawm nuav yog txuj ncauj ke yuav moog rau tom Mees Khus los yog moog rau tom xeev na. Kaaj sib sem quaj zuj zawg xwb. Puag tim nuav yog puab luaj ib daim teb rau tim nuav na. Lug rau cov huv nuav yog cov haav laj. Nyob rau saab Phoos Xas Vas Xiav Khuam nuav puab twb laij tav qab taag lawm na ib tsoom me phooj ywg. Cov ntawm nuav yog cov tav qab kws puab twb yuav npaaj ua kab ua ci qoob tshab kws yuav lug tom ntej nuav lawm na. Ntawm nuav rau puag tej u yog haav laj nkaus xwb. Cua tuaj txag zag xwb na, rooj teb no na nws tsis kub le Vias Cas na. Kub zuj zus, yog tas koj moog nkaum ntxoo le kws tam sim no kuv nkaum ces muaj cov cua txag txag tuaj ces tsis hnov qhov vus vus le kws nyob saab Vias Cas na. Tim nuav puav leej yog peb cov kwv tij neej tsaa Moob nkaus xwb. Ntawm nuav yog txuj ncauj ke kws tuaj tom Phoos Xas Vas tuaj. Zoo sab nub nuav kws rov qaab tau tuaj txug rau saab Phoos Xas Vas Xiav Khuam nuav dlua ib zag ntxiv. Lug txug ntawm lub zog nuav muab yeeg rau peb suav dlawg tau saib has tas peb cov kwv tij neej tsaa Moob puab nyob rau saab Phoos Xas Vas saab Nroo Daj nuav puab nyob le caag, tej vaj tej tsev ne puab nyob le caag. Saab kws ntawm kuv sawv nuav rau peg puav leej yog zog Moob xwb na. Cua nplawm ntwg le nuav xwb na, hnov tej me kaab sib sam lauj, hnov tej me tauj vaub quaj puag tim tej roob tuaj xwb, kho sab kawg na tsoom phooj ywg na. Ces nuav yog ib lub tsev, tsis paub has tas puas muaj tuab neeg nyob lawm tab sis zoo le nphob tsawv. Kuv lug nkaum ntawm nuav ces kuv thaij xwb, tsis paub tas ua le nyob saab peg ne puas muaj tuab neeg nyob los tsis muaj lawm. Hnov lub suab kaab sib sam quaj quaj puag tim ub tuaj rau kho sab zib.